Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa ku stima bo i ke mira bo bon, ta p'esei semper ta bisa bo e bèrdat tal manera e ta. E programa ku ta trese bendishon di Dios pa Boneiru, Antia, rònt mundu te kaminda ku bo ta. Sintonisá nos tur djaluna i tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM. Amen Dios sigui bendiciona bo ricamente. Bon bini na e programa aki awe nochi, awe mahinta of merdia. E momento cu e bendicion di Dios aki, e mensahe aki, e momento cu e mensahe di binti minuut aki ta yega na bo bida. Dios bendiciona bo ricamente y bon bini. Nos ta sigui cu nos estudio nos evangelionan. Nos ta hopi leu caba. Nos yega na mitar di e evangelio di Mateo. Esey ta nifica tambe cu e otro evangelionan tambe nos ta hopi leu den nan, pasobra Si e tema ta wòrdu ripití den otro evangelio, nos ta les'é mesora. I nos a keda na Mateo diesinku, Markos shete, kaminda nos ta bai wak lokual ku ta kontaminá hende. Pues prepará bo mes, buska un pèn, un blachi i bo Beibel pa nos ban lesa e Palabra di Dios un rat asina. Nos ta toka un alabansa i despues ta bin ku bo den e mensahe. Dios sigui bendiciona bo. Jesus ta mi luz. Y Jesus ta bo luz tambe? Si Jesus no ta bo luz ainda, awe e por bira bo luz. Dor di kere ku bo kurason i konfesá ku bo boka ku Jesus ta e Mesias. Jesus ta e salbashon, e Salbador di mundu, e ta e Redentor, e ta esun ku a paga e preis pa nos riba e krus di Kalvario. Si bo rekonosé Jesus ku a muri i a resusitá, anteor e tambe por bira bo lus. Dios bendishoná bo rikamente. Ban den Markos kapítulo shete, Evangelio di San Markos kapítulo shete, di un te ku bintitres, kaminda nos ta bai wak e tema Loke ta kontaminá hende. Nos a mira e kaba den e programa anterior den Mateo diesinku, awor nos ta les'el den Markos kapítulo shete. Ban hasi un orashon primeramente pidi Dios su guiansa. Tata, bo ta grandi i poderoso. Abo ta e Dios ku a kreishe di tera. Hende por bisa hopi kos, pero un echo ta ku t'abo a kreishe di tera, t'abo a krea universo. Bo tin tur kos bou di kontrol. Señor tabata kabes di bo iglesia. Abo ta esun ku a stima nos asina tantu i a manda bo Yu Jesucristo bin muri riba krus pa nos, di tal manera ku awe nos por biba felis ku Spiritu Santu den nos kurason. Mi ta alsa bo i duna bo e gloria, Dios. Glorifiká bo mes e momentu aki un mensahe ta sali papia ku e kurasonnan. Spiritu Santu, abo ta kombensé di hustisia, piká i di huisio. Abo ta trata ku e kurasonnan. Hasiel di manera speshal. Usa nos, inspirá nos, Dios mio, pa bo palabra por yega i salba. hopi hende, hopi hende i salba tur. Den nòmber di Hesus mi ta pidi bo i m'a bo danki, Señor. Amen. Ban den Marko shete, versíkulo un te ku 23, nos ta wak loke ta kontaminá e ser humano. Versíkulo un bai ta bisa asina aki. I e fariseonan i algun di e eskribanan, kende a bin for di Herusalèm, a bin para rònt di dje, i a mira ku algun di su disipelnan tabata kome pan ku nan man impuru, esta, sin laba. Pasobra e fariseonan i tur e hudiunan no tabata kome pan sin nan laba man, sin nan laba nan man kuidadosamente promé. Amen, lokual ku nos a wak den Mateo tambe, ya, na pa Tin sinta pa observá. Tin hende ta observá. Komo yu di Dios, bo tin un nubia di nubia di tus testigu rondó di bo. Anto wak nan, dus, e labamenti man, manera nos a bisa den esun kaba aya, nan ta bisa e man impuru. Nan ta nan ta mar'é na religion, cual ta un costumbre ta, anto tin nada di haber cu salbacion. Si bo ta bisa ta ongezond, tin covid, tin esaki, tin esaki, mester laba man, mester cuando bia, ok, fine, pero no pasobra bo no a laba man, esey tin nada di haber cu Dios. Nos sigui bay. Ta bisa cumpliendo asina cu e tradicion di e ancianonan. Y ora nan a bin for di e plaza, Nan no ta kome sin ku nan laba nan man promé. I tin hopi kos, otro kos di tradishon ku nan ta risibí pa nan kumpli kuné, manera labamentu di kopa i kanika i wea di bròns. I e fariseonan i e eskribanan a puntr'é, Pakiko bo disipelnan no ta kana segun tradishon di ansianonan, ma ta kome pan sin ku nan man impuru? I el a bisa nan, Ku rason Isaías a profetisá di boso, hipokritnan, manera ta pará skirbí, E pueblo aki ta onrá mi ku nan lepnan, ma nan kurason ta leu for di mi. Amèn. Meskos ku Mateo, Hesus ta eksortá aki den, dus ta mes un relato esaki ta kaminda Hesus ta eksortá nan pasobra nan ta kue kosnan ku no ta doktrina alsa i kondená otro hende. Ban wak ke ta sigui bisa. Ma en bano nan ta adorá mi, siñando komo doktrina e preseptonan di hende, neglishando e mandamentunan di Dios. Boso ta tene boso mes na e tradishonnan di hende. Tambe el a bisa nan, Bunita asina boso ta pone e mandamentunan di Dios un banda pa kumpli ku boso tradishonnan. Pasobra Moises a bisa, Honra bo tata i bo mama, i esun ku papia malu di tata òf mama, laga mat'é. Ma boso ta bisa, Si un hende bisa su tata òf su mama, Tur loke ku mi tin ku mi por a yuda boso kuné ta korban, es desir, duná na Dios, anto boso ta permitié mas permitié mas pa hasi nada ni pa su tata ni pa su mama. Hasiendo asina e palabra di Dios bira sin balor dor di tradishon ku boso a pasa over pa otronan. Amén. Hopi kosnan asina boso ta hasi. Amén. Nos por perde e esensia di e palabra di Dios. Kiko ta e esensia? Amén. Tin bia ku nos lógika, ku nos, sí, ku nos lógika, ku nos. Influenshá dor di nos kultura i kustumbernan, nos ta adoptá evangelio i kita esensia di evangelio. Ya tiene, por ehèmpel, un ehèmpel, tin un pastor ta bisa, Sí, bo mester por alabá Dios konforme bo kultura. Mi no ta ninga ku nos kultura ta tin su tekel, su pida influensia riba kon nos ta sirbi Dios, pero no ta bèrdat ku nos mester alabá Dios konforme nos kultura. Pasobra si bo wak kultura di Afrika, por ehèmpel, hopi tin di aber ku montamentu, ku adorashon di diosnan falsu. Tambú, por ehèmpel, ta un un baile ku a bini, aparte ku nos no ta balia, un baile ku a bini kaminda nan ta balia pa spiritunan, yama spiritunan abou. Anto nos ta kue over, anto tin asta kanta alabansa. Ritmo di tambú. Ku ritmo di tambú. Algu teribel. Tin e, mi ta lubida alabansa hopi aña bieu. Ora mi riba shelu lo mi kanta, aleluya, lo mi a. Mi ta kiko e kosnan aki? Kua shelu bo ta yega baliando tambú? Ya, dus no ta bèrdat ku nos no sirbi Dios konforme nos kultura. Nos sirbi Dios konforme kultura selestial. Nos ta di shelu. Nos por kustumbernan brua den evangelio. Naturalmente semper bai bo manera di lanta ta influenshá un tiki. Por ehèmpel, hendenan ku ta mas habrí ekspresá nan mes ta alabá Dios mas habrí. Mira nos den parti mundu aki, antianonan, karibensenan, ta mas libre ekspresá nan mes. I nos ta kanta, nos ta alabá Dios ku nos man, ku nos kara, ku nos, i nos ta ekspresá nos mes. Pero si bo bai na un Hulanda, por ehèmpel, makamanan ku ta kombertí, ta alabá Dios, ta un tiki mas stijf, un tiki mas seku. Nan kultura, nan manera ku nan a lanta ta influenshá semper un poko kon bo ta sirbi Señor. Pero nos por laga esaki kambia esensia di evangelio manera e fariseonan ta hasi ku nan kustumbernan. Ban sigui lesa bai. I ora ku el a yama e multitut serka dje atrobe, el a bisa nan, Boso tur skucha mi i komprendé. No tin nada pafó di hende ku ta bai den hende ku por hasi hasié impuru, ma e kosnan ku ta sali for di hende ta loke ta kontaminá e hende. Si un hende tin orea pa tende, lag'é tende. I e ora ku el a laga e multitut i a bai na e kas, su disipelnan a hasié pregunta tokante di e parábola aki. I el a bisa nan, Boso tambe ta asina sin komprendementu? Boso no ta komprendé ku tur loke ta drenta di pafó den e hende no por kontamin'é? Pasobra esei no ta bai den su kurason, ma den su barika i e ta wòrdu eliminá. Asina el a deklará tur kuminda puru. Asina el a deklará tur kuminda puru. Haló Adventistanan! Amen. Tur kuminda puru. Si bo no ke kome rabi porko pasobra esei tin e bakteria, si bo no ke kome kiko mas nan ta kome? Karni pasobra e ta dura 90 dia pa disòlf den bo stoma etsetera. Sierto kos di laman. Tambe ya si bo no ke kome karko ke kosnan ei pasobra bo bisa nan ta por ta stofzuig di laman etsetera fine no kome nan ta kada kende disidi kinan ta kome pero no mar'é na evangelio no mar'é na e palabra no mar'é na salbashon no lanta religion a base di kosnan ku no ta bíbliko e ta bisa el a hasi tur kuminda limpi bou di lei Hesus tabata, e lei tabata bisa kua bestia si, kua bestia no bo lo por kome. Ba mas dilanti ainda, ora Dios a krea Adam ku Eva, el a krea nan vegetariano. Nan ta mester kome fruta ke esei nan so, fruta ku berdura. Ya, nan lo akustumá pa kome ku esei, nan lo ta bon slank. Despues, ora Dios a destruí mundu, anto Noe ku su yunan a kuminsá mundu di nobo, Dios a permití nan, Dios, Dios a permití nan kome karni. I Dios a bisa nan, Karni bo ta maki kome, pero e sanger nò, bo no ta maki kome sanger. Esun ta yama nan mes Testigu di Jehová, ta ku e teksto saka efe konteksto i ta bisa un di maki tuma sanger, unda ta pará skirbí e kos ei? Niun kaminda den Bijbel bo no por hañ'el. Den Hechos 15 ta para over di abstener di sanger, ta sanger di bestia ku for di Genesis, si mi no ta erá, kapítulo 9. Einan, kaminda Noe i su yunan i su kasá di su yunan a baha for dje arka, Dios a duna e regla nobo ei, Bo tin mag di kome karni, pero e sanger dje bestia sí bo tin ku laga e basha abou. Bo tin mag di kome sanger. Abstené bo mes di sanger, no sanger di hende. Esun ku a duna su sanger pa nos ta Jesucristo. Pues nan ta kue kos sak'é for di konteksto. Anto akinan Jesus mes ta bisa, Deklará tur kuminda limpi. Ora Pedro ta orando aya na kas di un amigu di dje ei, tres bia un lensu blanku a baha ku ñei bestia impuru i Spiritu Santu a bis'é, Mata i kome. Anto Pedro ku a lanta bou di lei, ku ta un hudiu ku a lanta bou di lei, pero awor ta sigui nos Señor di nunka, hamas un kos impuru no a drenta mi boka. Anto nan Spiritu Santu a bis'el, Lokual ku ama deklará puru, abo no ta bisa ta impuru. Dios, pa ekis motibu nos por bai den dje ku nos a desviá demasiado, pa ekis motibu a bisa. E tempu di lei, kiko si, kiko no ta maki kome, pero despues Dios mes a kambia esaki. I aki Nai ta bisa, Hasi tur kuminda limpi, pasobra no lokual ku ta drenta bo ta daña bo kurason, ta lokual ku ta sali. Ya, e kurpa aki ta muri bai, pero bo alma i bo spiritu biba pa semper. Antes esei bo tin ku alimentá. Esaki men mi ta bisa bo bai kome ongezond, pero no marele na e Palabra di Dios, no marele na religion. Ke ta sigui bisa? I el a bisa, Loke ta sali for di hende ta esei ta loke ta kontaminá hende. Pasobra for di paden, for di kurason di hende ta sali mal pensamentu, fornikashon, ladronisia, matamentu, adulterio, echonan di kudishi i maldat. Amen, bo ta mira hendenan ku por ta ku ta mantené sabat por ehèmpel, òf por ta iglesia pentekostes tambe, tur kaminda tin nan. Pero mi konosé hendenan ku Nan ta kuminsá, nan ta kuminsá na mantené Sabat, pero nan ta gaña, nan ta kalumniá, nan ta hasi maldat, nan ta dividí. Nan, anto esei ta dies bia mas pió si bo kome un rabi porko si òf nò den un bon yambo. Pero karni si, sanger si no tin mag di kome. E sanger ku nos ta kome ántes ta yente asina ku su pika den dje bo a sele, aunke e tabata dushi ántes. Pero fe dia mi a bini na Señor, mi a konosé e bèrdat, mi a stòp di kome sanger. Amèn. Pues, lokual a sali for di kurason esei ta kontaminá bo. E adulterio ku bo a ta kometé ei, e fornikashon ei, so den bo kurason e ta ta kaba. Lokual ku bo papia ta pasó ta paden e ta. Den abundansia di kurason, boka ta papia. Kere sigui bisa? Echonan di kudishi i maldat, tambe engaño, sensualidat, envidia, kalumnia, orguyo i bobedat. Tur e maldatnan aki ta sali for di paden i ta kontaminá hende. Amèn. Tur e maldatnan sali for di paden. Ta p'esei promé kos ku Dios ta pidi nos ta nos kurason. Ya, ta p'esei bo ta bini na Kristu Hesus manera bo ta. No preokupá ku nada. No preokupá ku bo bistimentu. No preokupá kon profundo bo ta den piká. No preokupá si bo ta bendedó di droga, alkohóliko. No ta importá bo bida. Bin manera bo ta, laga Hesus kambia bo. Promé kos ku e ta buska pa hasi ta pa kambia bo kurason. Ta p'esei ta bisa, Mi yu, si awe bo skucha bo mi bos, no enduresé, no hasi bo kurason duru. E momento ku bo sinti algu a toka bo, ba algu a atrahe bo ta e Spiritu Santu kombensiendo bo, no bira bai. So por ta e oportunidat ei, por ta e porta ei, bo no ta yabri bek ora bo bin bek atrobe. Ban wak un tema mas, nos ta konta ku e tempu, nos wak un tema mas. Nos debe wak e fe di e muhé kananea den Mateo diesinku, ban na Mateo bek, Mateo diesinku versíkulo 21. E fe di muher kananea. Ban lesa ke ta bisa nan. Hesus a bai for di einan i a retirá bai na e distrikto di Tiro i Sidon. I ata un muhé kananeo a bin for di e region ei i tabata grita bisando, Tene miserikòrdia di mi, o Señor, Yu di David! Mi yu muhé ta kruelmente poseí pa e demoño. Amen, region di Tiro i Sidon, i akinan un muher kananea. Bijbel ta bisa met met ku tantu palabra, ya, amen, ku ta bin tras di Hesus, i e muher ke tin un nesesidat. Kual ta bo nesesidat awenochi? E muher ke su nesesidat tabata ta ku su yu ta gravemente a tor wòrdu tormentá gravemente pa un demoño. Ante e muher ki ta tin nesesidat, el a skucha di Hesus, el a bini i tabata klama, tabata buska Dios, Hesus, Yu di David, tene miserikòrdia di mi. Ke palabra ta sigui bisa den versíkulo bintitres? Ma Hesus no a kontest'é niun palabra, i su disipelnan a bin serka dje i a keda rog'é, bisando, Mand'é bai, pasobra e ta grita nos tras. Ma el a kontestá i a bisa, Ta serka e karnénan pèrdí di e kas di Israel so mi a wòrdu mandá. Amen e muher aki kananea en tabata hudiu, ya, e ta un muher palestina. Anto nos tur sa ku Hesus a bin primeramente pa e hudiunan, sino ku a paga e preis pa trese e salbashon na mundu. Anto Hesus no ta kontestá. Anto riba dje e apòstelnan tin bisa Hesus, Manda e muher ki bai, ta sinta grita manera loko nos tras aki. Amèn. Tin bia asina bisa di nos ta nos ta alabá Dios, pasobra hende pia ku hende loke den hende grita. Manda e muhé ki bai Hesus. I Hesus a para, por fin Hesus a para. E muhé ta mester un kontesta, e ta tin un un problema asina grandi, un tormento, su yu ta demoniá. Ta ta algu teribel ora bo mes òf bo tin un yu òf un persona keri demoniá, bo no por yud'é, ta Dios so por yud'é. Ya tin demoño den dje. Anto el a laga su yu mester sega ken por ta la mar'é òf laga sega su kasá. Beibel no duna detaye dje esei. I e ta klama na Señor, Señor, Yu di David, tene miserikòrdia di mi. Hesus no ta kontestá. Anto e apòstelnan den bisa Hesus, Bis'é bai for djaki. Hesus al final ta para. Amen. E momento ta un tiki speransa. Anto Hesus ta bis'é, Ma bo a mandá solamente pa e karnénan di e kas di Israel. Bo maginá bo e kos ei? Bo maginá bo e kos? Bo sa den den pafó di kristianismo semper tin rivalidat entre boneriano, kurasoleño i rubiano. Den kristian nos no ta wòrdu ke esei, nos ta tenta otro, hasi wega ku otro su aksènt sin problema. Pero no kristian ku e ta un kos masha delikado. Mi sa antes nan e hopi mi sa ku te ainda awor ki mi a pèrdè noshon pasobra nos no wòrdu ki kosnan ei. Pero magina bo, magina bo Hesus bisa bo sa no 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 mi a bin bai Kòrsou no so boneriano no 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 no. Bon komo Dios bo magina bo bisa e koe na radio asina e e hende lo muri mes. Awor asina e muher e muher kananea ki a bini Palestina Hesus bisa ey alou ora Hesus a para. Mi bin pa Canaan, mi bin pa hudiunan. Pero wak te pasa kinanan? Ki ta sigui bisa? Versikulo 25. Ma e muhé a bin i a buig te na suela su dilanti, bisando, Señor, yuda mi! Amen. Señor, sokore mi. Dus, el a un un bòftá fuerte, pero tòg el a bini i humiyá su mes, kai na rudia dilanti di Hesus, Señor, yuda mi! Señor na spañol, sokore mi! Dikon bo ta kere e muher hasi kos ei? E ta tin hopi nesesidat. Si e ke paso yu wòrdu liberá. E ta tin un nesesidat grandi. Anto e ta sa ku no tin yu hende. El a el a sali fo'i su kas kaminda niun hende no por a yud'el. Anto el a skucha di Hesus, el a bai na esun ku manera el a skucha e testimonionan ta e úniko ku por yud'é. Anto esun ku por yud'é ta bis'el, Hey, mi bin pa muher kananea. E sa ku e no por bai bèk. El a humiyá su mes. E sa ku su orguyo no por yuda ku nada. Ya. E tin ku rekonosé ku lo e Dios ku e ta sirbi no ta sirbi. E religion ku e tabata den dje no ta sirbi. E mester a buta tur orguyo un banda. So kuantu kos lo no a purba kuné pa rekonosé Hesus. El a kai na rudia, Señor, yuda mi. Versíkulo 26. I el a kontestá i a bis'é, No ta pas pa kohe pan di e yunan tir'é pa e kachónan. Mas pió ainda. Amen. Ban kue den e ángulo di Yu Kòrsou ku Boneriano. No ta pas pa mi duna lokual ku ta pa e yunan, e yunan di Kòrsou, pa duna kachónan di Boneiru. Kon lo baña e kos ei? Mi tin ku trese den e e ehèmpel aki pa bo komprondé kon e muher a siña su mes, a sinti su mes. No ta pas pa mi kue pan dje yunan. Entonces, ki si ta bisa nos? E pan ta e bendishon. E pan ta e nesesidat dje persona, sea ta sanidat, sea ta liberashon, lokual ku bo tin mester. Den e nos Tata bisa, duna nos awe nos pan di kada dia. Kiko ta bo nesesidat awe? Kiko ta e pan ku abo tin mester awe? Hesus tin un pan, e pan aki tin diferente kos den dje. Si bo mester sanidat, e ta sana bo. Si bo mester liberashon, e ta liberta bo. Si mester toka bo finansa, e ta toka bo finansanan. Esei ta e pan di e Palabra di Dios, e pan di Dios. No ta bon pa mi kue pan di e yunan tir'é pa kachos. Kachos no ta balorá e pan aki. Ke muher ta bisa? Ma e muhé a bisa, Sí, Señor, ma asta e kachónan ta kome e garnachinan ku ta kai for di e mesa di nan shon. Amén. Mira un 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 algu grandi aki. E e ta sa ku nan por sigui asina. Tiene ta sa ku nan por sigui asina kinan ta hasi mata nan kurpa. Nan kier sa problema kaba. No, einan problema ta kuminsá. Pasobra ora bo muri, eternidat ta kuminsá. Ata maginá bo kuminsá eternidat den fièrnu. Ora bo mata bo kurpa, ta fièrnu bo ta bai. Ta mas pió e kos ta bira pa bo. Esei no ta solushon. E muher ki ta sa ku. ku e no tin otro solushon, e no por bai, no ta opshon pa mi bai bek asina, no ta opshon pa mi sigui biba asina aki, mi no por sigui biba ku e bashí aki, mi no por sigui biba ku e problemanan aki, mi tin ku bin serka Hesus. Anke parse ku ora bo yega e no ta bisa nada, anke parse ku e no ta tende bo, Dios t'ei estima bo. Wanta un tiki bo ta mira su gloria. Keda sigui bisa. E ora ei Hesus a kontestá i a bis'é, O muhé, bo fe ta grandi! Laga sosodé ku bo manera bo ta deseá. I su yu muhé a wòrdu kurá mesora. O muhé, bo fe ta grandi! Dus den tur e akontesimentu ei, bèrdat ta ku Hesus a bin primeramente pa e hudiunan. Natural a bin pa nos tur, pero primeramente pa nan. Bo ta mira e muher kananea, bo ta mira mira ku el a sinta kòmbersá ku e muher samaritana. Dios a bin pa tur hende, pero primeramente e keda bai na su pueblo ku konosé palabra pa prepará su pueblo pa su pueblo por alkansá mundu. Pasobra aki Hechos unu ocho ta bisa, Pero lo bo risibí poder i lo bo ta testigu pa mi den Jerusalèm, Judea, Samaria te último di tera. Dios semper su plan ta pa alkansá henter mundu, pero primeramente el a bini esnan ku ta konosé e palabra, esnan ku a paga e preis pa trese e Mesías, esnan ku a sufri pa su manera trese Hesus. Anto kinan e muhé a perseverá. Anto Hesus ta bis'é, Bo fe ta grandi, bo yu a wòrdu libertá. E muhé ta kere i konfia ku Hesus ta tin e solushon p'e. Anto no ta importá Kiko mester pasa den dje? Un ta importá e proseso, un ta importá ki humiashon, un ta importá ki dolor, e ta sa ku ta solamente Dios por yud'é. El a perseverá, el a persistí i Dios a hasi e obra. Dios a dun'é su pan. Dios bendishoná bo rikamente. Den un otro programa. Esaki ta e programa E Caminda y e Berdad presenta pa Iglesia Pentecostes y Movimiento Misionero Mundial. Sí, esaki ta e programa cu stima bo y ke mira bo bon, ta p'esey semper ta bisa bo e berdad tal manera e ta. E programa cu ta trece bendicion di Dios pa Boneiru, Antia, rond mundo te caminda cu bo ta. Sintonisa nos tur djaluna y tur djaweb aki na Bos di Boneiru 94.7 FM.